provincias markanakaru purt'akipuniñäni, markachirinaka, khaysa municipio Patacamaya uksaru, Hospital Boliviano Español uksa qullañ utanxa, políticas de SAFCI, salud familiar comunitaria intercultural, uka amtawinakarjamawa uñjt'atäkaraki markachirinakaru. Provincia Aroma, municipio de Patacamaya markaxa, salud tuqiru k'umara jakasiñatakixa, qawqha qullqisa purt'arakpacha presupuesto tuqita apst'asaxa. 15% del total presupuestario del POA 2016. Hospital Boliviano Español de Patacamaya qullaña utaxa, cubanos qullirinakawa yanapt'arakirïtayna qullat'añatakixa markachirinakarux sasawa arst'aniwayaraki Mario Ancalle, consejo taypina chikancht'asirixa. Los médicos de Cuba que están haciendo otro apoyo desinteresado en este caso al municipio. Con médicos, medicamentos, atención. Uksa tuqitxa, pasiri maranakatpachawa amtasiwayaxaraki Decreto Supremo 29601, kawkhantixa qhanañchki Salud Familiar Comunitario Intercultural SAFCI. Ukhamata, utanakapankaspasa, jan kuna asxarañampiwa, ukhamawa ususipxarakiñapa usuri kullakitanakaxa. La política de salud, la SAFCI, en donde nosotros estamos creando un ambiente de atención intercultural, una atención integral, una atención que sea con respeto, igualdad hacia todas las personas que vienen al hospital. Amtäwisti, jani jiwapxañapataki ususinxa usuri kullakanakaxa, ukhamaraki nayra saräwinakasa jani maysaru apanukuñataki, mama parterasa saräwinakarjamawa qullat'arakitapa khaysa Hospital Boliviano Español qullayasiña utanxa, sasawa arst'aniwayaraki doctor Jorge Flores, hospital tuqina irpirixa. Tenemos consultorios, como le he dicho, las especialidades, pero también tenemos consultorio de medicina tradicional nosotros, desde hace más de 10 años. Tienen su consultorio propio los médicos. Aparte del plantel médico, tenemos tres médicos tradicionales oficiales dentro del plantel titular, donde hacen turnos cada día, y también tenemos tres parteras tradicionales. Entonces, está ya instituido dentro del hospital esto.